Tuchun hi a hlei in kan pa le building committee caan hman a si. An cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan an hmanmi lawng si lo. Building kan saknak ah thlacamnak he retheihnak he an innchungkhar dihlak in an nupa farul in an nupi le he an ṭang le tuten hi tu bantukin building caan an kan hmanpiak tik zongah hin kan i lawm tuk. Sermon ka rak i timmi a um ko nain anmah building caan hman si caah khan building he ai tlak deuh vakmi tete kha tuzan ah hin van chim le van rel kha kan van i zuam ko lai. I a chimtu in tampi ka chim lai i kan caan a kal pah cang caah Bible kha tampi ka rel ti lai lo. Thawngṭha pakhat nan ngai cang ti tluk in ka ruah. Atu hi pahnihnak thawngṭha si ko ti kha kan caan hoih khin ka hei chim khawh ko lai ti kha ka van ruahmi a si. I pakhat te vun rel lo awk ṭha lomi cu Mathai chungah khan si le Mathai 25 kha si nan theih lengmang mi te kha si. A hme 29 ah khan zeicahtiah a ngeimi cu chapchin, chapchin an si lai i a hleivuang an ngeih tiangin an ngei lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh a ngei lomi cu a ngeihmi hnih chunte hmanh kha chuh a si lai. Cun Cathiang dang ah Matthai a ngan pasarih chungah khan ka van rel duhmi pakhat te um le zeidah si ti si ahcun a hme 11 chungah khan hi tluk in nan ṭha lo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan pa chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Exodus 12 a hme 11 ah khin Israel mi hna Pathian nih luatnak a pek hna lai ah hin number one a chimmi pakhat cu Moses okay ralring tein i tim tuah, ready in um tuah, rawl nan ei tikah khan nan kedan kha den cio law timhtuahnak he ready tein um ko a ti. Pathian nih hin luatnak a pek hna ding la le thluachuah a pek hna ding caah hin minung lei kap i i timhtuahnak kha ready in Pathian nih a rak herh zungzal i kan Khrihfabu zong hi Pathian nih kum 14 hrawng kan hong kal tikah hin 2011 kan kal tikah hin Bawipa nih hin kan pumpak zong thluachuah kan pek duh i kan Khrihfabu pi zong thluachuah pek a duh i kan building zong tu ah kan sak thluahmah tikah hin kan ruahmi thil tampi a um lai tiah ka ruah. Nanmah zong nih nan ruah ciomi tampi um ko lai. Vawlei cungah hin zeihmanh tinhmi nei lo nun peng khawh a si. Asinain kam khat in vawlei cungah hin tinhmi ngei bak in a rak nungmi minung kha tampi an rak um ve. An caan hna hi vawlei ah sullam nei ten a rak hmang i vawlei ah hin Pathian nih a kan thlah hnawh chan hi lim ding hi ai tim pengmi minung tampi vawlei cungah an um ve ṭhiamṭhiam. Cucaah visionless an ti Mirang nih. Vision nei lo leadership cauk ka rel tikah vision lo in a kal cuahmah mi organization tampi a um ko, company tampi um ko, church zong tampi a um ko, pumpak nunnak rim zong a um ko. Sihmanhsehlaw tuzan ah chim ka duhmi cu Bawipa nih hin tinhmi nei tein, goal nei tein kan pumpak nunnak zongah, kan Khrihfabu nunnak zongah, na innchungkhar nunnak zongah Bawipa nih hin lam an hruai duhmi hi a um ko ti hi ruah awk a ṭha lo. Cu he pehtlai cun vun chim ka duhmi si cun Solomon nih temple a sak tikah hin cu lio ah cun resources tampi a um. Caw le meheh le tu a ti ti cawk lo a thah i resources siangpahrang dirhmun in temple zalong ngai in a rak sak. Pathian umnak inn kha zalong ngai in a rak sak khawh. Zaangdam tein a rak sak hai ti ko ning law. Sihmanhsehlaw a sum den ka van sim lai i Zechariah chungah khin a ngan pali a hme pakua ah khin Zechariah nih Zerubbabel kha temple na sak ṭhan lai, Bawipa biakinn na sak ṭhan lai a ti tikah hin a background kha vun fian a hau. Kum 70 sal in an tannak hmun in an hong kir i resources zeihmanh an nei lo. Rawk nel le ummi Jerusalem hmun ah khan Bawipa nih biakinn thiang sak dingin ṭavuan a hong pek tikah ruah lo awk a ṭha lomi cu zeihmanh a tlamtling lo. Khatlei in ral nih an rak tuk hna, khatlei in zei kan ti lai, chambaunak lawng te a um lio ah Bawipa nih Biakinn thiang sak ding a rak fial tikah hin nanmah thazaang si lai lo ti hi a background cu si. Nanmah thazaang si lai lo. Pathian nih hin nan amah tel loin zeihmanh a kan tuahter lo ti kha a sullam cu si. Zei thil kan tuahmi paoh hi Bawipa nih thluachuah a kan pek lo ahcun kan rak kal kho lem lo. Cucaah kan nun ah Pathian ai tel ṭung lomi na planning kha cu a work lem lo. Na duh paoh seiku na zin khawh. Mino ban na si bantukin mi young people can dreams as much as you want. Nan duh zat paoh seiku nan zin khawh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a lim lo ah an limpi lo ahcun nai lim hlei lai lo. Na duhnak zong na phan hlei lai lo. Thluachuah zong kha na hmu kho dih hlei lai lo ti kha a kal ning cu si. Cucaah hika zawn ah hin Pathian nih ṭha tein remind a tuahmi a background taktak a muru taktak cu si ti si ahcun when you were about to give up nan give up lai hrawnghrang le nan hnabei an hnabei dongh lio ah a lok chung an um lio caan ah Bawipa nih nan hmaika ummi dawntu obstacle ummi vialte dawntu a hong tam tikah nanmah minung sinak nan tei khawh lomi um tikah khan nan mit kha van ah nan hlorh ṭhan lai. Van lei kha nan zoh ṭhan lai i Bawipa mit in nan zoh ṭhan lai tiah. Hallelujah. Kan tonmi thil vialte hna hi a ngai ti si ahcun minung tampi hna nih khua ka ruah tawnmi cu Laimi nih biakinn kan sak kan ti tikah hin thawhlawm um cia mi sisawh hei khomh sisawh i manage tuah i biakinn sak kha Bawipa ai lawm lai ti ka zum bal lo. A ngai ti si ahcun phaisa a um cia mi sisawh in phundang ka chim si ahcun fawi tein kan manage mi te i chuh mi kan sak mi inn chungah hin Bawipa um duh hnga maw? Khuaisan ka ruah tawn cu. Fawi tuk in na sak piakmi inn ah khan Bawipa um huam lai ma? A ngaingai ti si ahcun keimah zong ka ruah tawnmi cu Bawipa minung sinak kan har ko sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na umnak ding inn le lo cu a ṭhami a si hau ka ti. Ka thawngṭha chimmi vialte ah biakinn kong ka chim paoh fate ka chim pengmi cu a hramthok ni in ka rak chim pengmi cu keimah hi ting thum inn i ka um a si ahcun ka Bawipa cu million pathum in a um lai ka ti. Atu kan building hi 6 million le 6.5 million a si atu hi. A dih taktak dingmi hi. Kan kal cuahmah. Kei chim duhmi cu Pathian nih kanmah minung tilti khawhnak si loin Bawipa kan zoh i Pathian nih lam a kan hruai ahcun kan tuah khawh lo dingmi um lo. Cucu nihin ni ah kan pumpak nunnak zong siseh ti ka duh tuk. A ngai ti si ahcun aw thla nan cam tikah fawi tein nan cam ko lai. Sihmanhsehlaw ruah ṭhan a hau. Zahan nai ah ka chung le zong kan i ceihmi ka kan ceihmi pakhat kan chimmi pakhat cu thla kan rak cam le Pathian nih rian ṭuan ko lai ka ti le ka dam lo lio ah doctor nih ni hlei nga dam lai ka ti le ni hlei nga um le a dam ti lo. Ka mit chungah jizung a um cu mu. Asinain khua ka ruahmi cu ni hlei nga a dam ti lo cun Bawipa something chimh na ka duhmi um cang ti kha ka lung fiang cang. Minute panga zong kha minute pathum zong kha a fah kha ki ing kho lo. Thla thum a ka rauhter. Thla thum hnu a dam. Zahan nai ah kan nu ka timi cu doctor sin nai piah si ko na dam ko lai. Asinain na zumh taktak lo cu na dam lai lo ka ti. Zeicahtiah chunglei damnak cu Bawipa sin a rami si. Zei thil paoh hi Pathian sin a rami si. Oh ka sin pi ko lai. Oh rian cu zet um paoh ahcun kan education cu ka neih paoh ahcun cu vial ka income a si paoh ahcun tlamtling lai ti ruat duh hlah. Bawipa kha nau ta lo cu a tlamtling kho lo. Bawipa nih an dawtmi a fale hna cu auh ṭhan ding lengmang ning Bawipa nih a kan lam a kan hruai. Kan nunnak rim ah hin ka ruah ka ruah tawnmi cu oh Bawipa a sin pi ko lai minung lei kap in a sin pu ko lai ti ka ruah hin Bawipa nih chance a ka pe bal lo. Nangmah zong a si lai ti ka zumh ko. Peter chiat phun in ko hol cu Peter chin take mirang hol cun take for granted. A cang ko lai kan business zong hi cu bantuk kan tuah cu a tlamtling ko lai tiah nan tuah sual men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa ai tel lo ahcun a kal kho lo hrimhrim. Kal kho lo na na thok ahcun na sinpi ngai lai nain a hnu ah khan na lungre thei tan te lai. Amah nih an cawnpiak ṭhan lengmang la. Cucu vawleicung kan nunnak a biapi tuk cangmi cu nihin ni ah hin Pathian hi kan chung taktak in kan i bochan maw? Pathian hi kan au taktak maw? Building kan sak tikah hin Pathian hi ai tel taktak hau i cu Pathian cu a lung kan lawmhter hau cu. Hallelujah. Ai lawm hau cu kan sak piakmi pa ai lawm lo ahcun zeitin hme? Thlacamnak na tuah piakmi pa ai lawmh lo ahcun zei santlai lo cu ti. Cu bantukin Pathian cu amah duhmi a inn a si hau. Amah nih a cohlanmi thin le lung he kan sak a hau. Kan lungput in kan thlarau ning in thla kan cam ning zong in Bawipa ai lawmmi a si hau. A innpi a khat ṭhat ruang khin Bawipa ai lawm lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ai lawmh dingmi cu kan tuahmi thin le lungput te he Bawipa kan sak kan sak piakmi lungput te kha Bawipa nih a zoh ṭhan ko lai ti hi ka thinlung a um peng. Aw Pathian na ṭha tuk ka ti. Salm 92 ah khin zeitindah a ti miding mi hna cu sidar tlang i sidar thingkung bantukin zeitik hmanh ah uai lomi bantuk an si lai. An ter tik zongah an hring peng lai. A background tak a chim duhmi cu nihin ni ah hin Pathian duhnak a kawlmi hna le dinnak chungah a nungmi hna cu nan chungah Bawipa Thlarau Thianghlim rian a ṭuan tikah nan zia a thleng lai ti cu. Bawipa na chungah rian a ṭuan ve lo cun na zia a thleng lai lo. Zia kan ti tik character mirang holh cun. Na chungah Pathian rian a ṭuan ve i Bawipa nih an ruahtermi na chungah rian a ṭuan i an thlen ve hnu ahcun a ca i na tuahmi vialte kha Bawipa ai lawm tuk lai. A phaisa nei paoh pek ti khi Bawipa nih a duhmi si lo. Tampi zong nan pek ko tu zong hi ka ruah leng tiang nan pek. Sihmanhsehlaw tuzan ah sawm kan duhmi hna cu nan peknak lungput te kha si. Bawipa sunparnak ca si ko seh ca na timi te kha vawlei cungah hin a sunglawi bikmi si. A tlawm a tam khi cu minung kan si caah kan tuah khawh tawk cio te kan hei tuah. Kan har viar ko kan dihlak in ei awk din awk hmanh a naing naing cio kan si. Sihmanhsehlaw godly character timi cu na chungah Bawipa rian a ṭuan lawnglawng ah na neih khawh dingmi si. Cucu minung tampi nih kan pianthar hnu zongah kan pemh ruang ti ka ruahmi si. Ni ni ah hin minung tampi hna hi Bawipa thluachuahnak le Bawipa lungton kan duh. Sihmanhsehlaw Bawipa kan chungah a thlarau thianghlim rian a ṭuan ve lo ahcun na zia a thleng kho lo. A poi tak ka timi si. Zeitluk mui dawh zong ah chiat tuk ahcun an in uar la lo cu. Nga lo cu. Ei nupi cu ah hei ka nu le ka pa zong daw la lo an ti la an ṭhi duh bak la lo. A zei ti Facebook i tar len zong zei pipa ni se la lo. A kal ning do chim duh bia. Na Facebook ah cun nan van ṭap nan van ṭap nan dawh cemnak te khan nan hei langhter so. A van in len taktak kan hmuh tak tikah lau lai cu. I hleng tuk hlah i hlen tuk zong kha uak lem lo su tak. Ṭha ten ruah Pathian nih thinlung a zoh tik zong minung zong nih thinlung a zoh. Bawipa nih hin amah sunparnak ca ECBC hman a duh bak mi si ko. A duh le cu a kan pek cang cu si lo maw? A khi ka khan ve zong ka hmuh hna le khi. Ṭha ngai. Ka tuan deuh ka hmu hna lo le. A ngai ti si ahcun aw hi Salm 92 nih hin a taktak cun aw a chim tikah khin ṭha tein a chim cu. Natural university bantuk natural law bantuk chung in hin vei paoh hi a tlamtling ko tiin dawh scientist bantuk in dawh kan rak ruah cio cu. Ai US kan um ahcun kan bil kan pek la le kan fale caan cawng la le kan fim la le an thiam la le kan sinpi la natural law universe pungsan in khua kan i ruahter ta tampi um cu. Sihmanhsehlaw Salm 22 nih hin a chim tikah hin a si lo ti. A si bak lo. Bawipa Bawipa nih a dikmi cu a hmuh caah a donghnak ah cun a dikmi cu a lang ṭhan lai te. Hallelujah. Pathian zum bu tein daw kan ṭuan cu. Pathian zum bu tein daw a ngai ti si ahcun vei motor bill hmanh a pe kho lo mi nih dawkaw he te kan pek le atu 6.5 million man cu kan tuah cang cu. Atu hi 2.5 kan cawi. Tingriat reng lo kan in bat hna. A poi lo ti u. A poi lo nan kan cawm theng lai lo dah ti nan herh tuk lo ahcun. Nan kan he nan fiang ko lai tiah ka ruah. A ngai ti si ahcun Moses a ṭhawn caah a luatter ṭung hna lo. Right? Joshua nih mi thinlung a thawhter caah Bawipa nih a pekmi ram ah a luhter ṭung hna lo. Cu bantukin Joseph kha khor chung i a tlak ah khan aw amah tein a chuak khawh ṭung lo. Pathian nih pei Midian ai pawl a van lak hna le Egypt ram tiang hei thlak le a hei kalpi le siang zei kan ti lai prime minister cu a vai can ko cu. Kai chim duhmi cu Bawipa kha rian a ṭuan lai ti kha ka chim duhmi si. Bawipa kha rian a ṭuan ahcun tingdet kan in cawimi hna zong kan in cham khawh ko hna lai. Zeihmanh lungretheih ding a si lem lo. A si lo ka ti tikah khin a zei a ka rel lo khi si loin Bawipa rian ṭuan lai ka ti bia ka si. Biachim hi ralring ngai hau le. Kai palh pah lengmang le nai hrawng hrang. Khuaruahhar simi cu Samuel kuat khatnak a ngan pali a hme 22 ah khin zeidah a cang ti si ahcun a tawinak lawng te ka van kal thluahmah i vei ah ral an van tu le Philistine pawl an van i tu ciammam le eh Bawipa kuang kha Philippine pawl nih an lak a fall cang a tla cang midang ramdang hna kut ah a phan ti the ah khan Eli tlang bawipa kha a ṭhut den in a tlu le a hngawng a kiak le a thi. 98 minung kha kum 40 chung Israel thluachuah a pe i Pathian thlarau thianghlim he a lam a hruai tawnmi an tlangbawi Eli tlangbawipa kha Bawipa kuang midang kut ah a phan cang ti a theih ahcun a tlu le a thi ko ee. A fanu a fapa a nupi nih fa neih le a hrin le a timi cu a min a pekmi cu Bawipa sunparnak kha Israel in ai ṭhial cang. Bawipa tlang thiang ah a um tawnmi Bawipa kuang midang kut i phak. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa cu Salm chungah khin vision a neihmi cu tabernacle a si. Ai thawn lengmangmi Bawipa tabernacle hmanh kha a mithlam ah a cuang le a ruang cu a chungah khan Bawipa kuang te a chiah le siangpahrang a vun si tikah David khua Israel kan kal tikah cun nan hmuh te ko lai. David khualipi an ti le David siangpahrang pa nih an pawngkam ah biak ding shrine dang Pathian biaknak dang tampi a um ko bu ah Bawipa biakinn thiang a sak hmasa. A chungah Bawipa kuang a chiah i Bawipa kha sunparnak a pek tikah cun a mak ko lo maw? Cucu pei David kha David nih a kamhmi amah nih direct cu a sa lo nain a ngai ti si ahcun Bawipa kuang kha Jerusalem ah luhpi. A taktak cu amah a fapa Solomon chan ah Bawipa nih a tuahter thla a cam tikah thla a cammi ka van i hnawh deuh le ka van bei le thla a cam tikah Pathian nih a lung a ton tikah Pathian lung a ton tikah Bawipa nih a lehnak cu one word lawng si. From now on atu thok in David hnulei ah Pathian pennak chungah David successor David hnulei ah a rami sinah pennak hi a hmun lai i zeitik hmanh ah Israel hi zeitik hmanh ah David hrinsor in a rami siangpahrang chambau in um lai lo. Hruaitu ṭha a nei peng lai i techin fapar chan tiang thluachuah nan hmu lai ti kha Bawipa nih a kamh bak si. Solomon nih a van sak taktak tikah cun Bawipa sin thla van cam. A point ka van kal lai. Bawipa sin thla a van cammi cu sualnak vialte si ko. Biakinn le sual phuannak hi ai tlai. An sining zohnak kha ai tlai colh. A ngaitun Solomon nih thla a cam tikah van in ka kha van in ruah kha a um lo tikah ka biakinn thiang chungah thla nan cam ahcun timi kha ra cang. Van in ka kha ka vun on ṭhan lai i thluachuahnak nan hmu ṭhan lai. Pathian aw kan theihnak ding Pathian inn inn le lo kha kan zalh tikah cun Bawipa cu lawmh lo um kho lo. A umnak hmun ah Bawipa cu kan umter a hau. A sinak hmun ah kan chiah a hau. Pathian cu Pathian bantuk kan treat a hau. Pathian dirhmun in kan chiah hnu lawnglawng thla kan cammi Bawipa nih ngaih lai. Minung tampi thla kan cam ko sinain Bawipa nih a ngai lo. A ruang cu Bawipa kha Pathian dirhmun ah kan chia ta lo. Kan nunnak ah hleifuang khi kan pek tawn le Bawipa khi ai lawm tuk lo. Zeicahtiah Pathian dirhmun ah kan chiah lo caah. Pathian cu Pathian dirhmun ah ka chiah hnu lawnglawng ah Bawipa nih cu ka thlacamnak aw cu a ngaih dingmi ka si. Ṭha tein ruat hmanh u. Amah position ah chiah ta lo ahcun Bawipa nih a let lo. Amak ka timi cu tuzan i ka relmi Bible ca khi ka caan um lo caah tuzan cu ruazia ka thiam ko lo. Matthai ngan pasarih chungah khin nanmah bantuk a ṭha lomi minung minung hawi hna men nih nan fale cu a ṭhami thil nan tuah khawh ko ahcun ziah vancung khua i um chinchin mi nan pa nih cun ṭhatlonak cu nan herhmi cu pek lo cu an um ṭung lai lo ti. A context taktak cu a sullam taktak cu kan kan pa le sinah kan duh ning mi paoh kan herh mi paoh agency simi paoh kan herh bik mi paoh kan chim ve bantukin kan caah vel le fimnak he a kan respond mi a kan lettu Bawipa a si. Bawipa nih hin a fale training a kan pek. Mah khi a background taktak a chim duhmi tak cu a fale hi persistent prayer and diligence and being faithful. Pathian nih hin thla kan cam tikah Bawi Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna cu nanmah minung hawi bantuk a simi hna men nih a ṭhami nan hngalh ahcun vancung khua a ummi nan Pa chinchin nih cun nan ca a ṭhami cu tuah lo ma um lai, theih lo ma um lai. He can even create and he can even destroy life. A duh ahcun minung nunnak zong hi a ser khawh i a duh ahcun a remh zong a remh khawh i a duh ahcun a rawk khawh ko ti. A mak ka ti. Bawi Jesuh Khrih nih hin a chim tikah hin a zumh zong hi kan zumh taktak awk si tiah ka ruah. Asinain the father ways of training his family Pathian nih a fale training a kan peknak cu nifatin kan nunnak ah thlacam nun in tuchun ah nan theih bantukin Mirang holh cun fiang tuk tlau lo tein pial lo tein persistent and diligent kan pial kan tlau caan tampi um ko lai nain kha chungah Pathian kha nai bochan i na thinlung dihlak thla na cam dingmi kha Bawipa na chimmi si. Cuti nan pehtlaih hnu lawnglawng ah cu Pathian nih cun nan pa nih cun thluachuahnak an pek hna lai ti si. Huam tik paoh cam khi si lo. I manh tik paoh cam zong khi si lo. Sipuai sinpi tik zong a cam zong khi si fawn lo. Sipuai sinpi lo tikah dam lo tikah cam ti lawng zong khi si fawn lo. Persistent prayer. Pehtlai tein cat lo tein Pathian sinah nan hal vemi cu zeitin hme pek lo um lai. A cunak hmanh biapi mi cu Pathian duhnak hi kan thei kho dih lo le asinain na theihmi tel na tuah ve lo ahcun theih lomi chinchin cu an theihter ti lai lo. Cucu a biapi tuk hi ka zawn ah. Jesuh Khrih nih a chim duhmi cu thla nan cam tikah nan pa hmanh nih nan herhmi cu a hngalh ko caah nan caah laksawng a simi le a ṭha lomi cu an pe bal hna lai lo ve. A caan cun no a kan ti ko lai. Zeicahtiah nu le pa nih cun fale caah a ṭha lomi cu no ti hau. Sihmanhsehlaw na lung a sau lo ruang khan you can miss his opportunity. Thla na cam i na hngah khawh lo i nangmah idea na kal i nangmah idea nupi na kawl nangmah idea nupi na ṭhit a work lem lai lo kha. Example ka chim bia mu. A ngai ti cu a fiannak ding tak chimmi si. Kanmah idea in kan kal lengmang mi kha Bawipa ai lawm hlei lo. Bawipa ai lawm hlei lo. Tuzan ah hin vun ruah ṭhan a hau. Efesa ngan pali a hme 22 21 ah zeitindah a chim cu cun zultu nan si bantukin Jesuh Khrih chung i a ummi biatak kha kan in chimh hna ti cu. A ngai ti si ahcun biatak a si lomi kan in chimh hna ahcun na thlacam a work la lo. Hi a technique khi a chimmi si lo, a strategy zong a chimmi si lo ka han Jesuh Khrih nih. Bawi Jesuh Khrih nih a halmi cu ka fale nan nun ah Bawipa nih an cawnter duhmi hna um ko ti kha. Kha chungah na hong lut duh ve taktak ve maw? Cu chungah na luh ve hnu lawnglawng ah khan phundang kan kan chim si ahcun Pathian nih visible hmuh khawhmi thluachuahnak an pekmi vairang zet kha na take care ning kongah Bawipa duh ningin na take care lo ahcun zeitin hen cu nakin a thuk deuhmi thlarau thluachuahnak le sunparnak vialte cu an pek lai. Zeitindah amah sin a rami daihnak hnangamnak le lawmhnak na nun ah an pek lai? An pe kho lo hrimhrim. Dawtmi le nau hna, ngai ti si ahcun shopping zong kan kal awk si ko, rawl zong kan ei awk si ko, zeidang zong kan tuah awk si ko, kan tuahmi thil vialte hi Bawipa an hna tla ma tla lo ti cu kan zoh bak a hau. Nangmah chawva sin, oh, this is my life. Why you are talking about this? Nan ti ko lai. Nan life a si ko eh, nanmah bank account a si ko eh. Asinain kan tuahmi thil vialte hna hi Bawipa sunparnak ca a si maw si lo ti cu nanmah tein nan i ruah dingmi a si. Ruah ṭhan a hau cu dawtmi le nau hna. Bawipa hna tlak lo cu in the long run ahcun a rau lai lo cu. Ma cu pe atu i Matthai ngan 25 ah khin thong nga pekmi um, thong hnih pekmi um, thong khat pekmi um, thong thum pa nih thong thong nga pa nih thong nga rak chuahpi, thong hnih pa nih thong hnih rak chuahpi. Oh, ka lawmhnak i hrawm tu nanmah hi sal ṭha kan ti hna. Asinain thong khat pekmi ca zunai ka relmi kha si. Bawipa nang cu mi ṭhalo na si le na tu na tu lo nak hmun ah zun na hmang le maw Bawipa nih hin thongkhat a pek i a ning tein a phum i a rak kir tikah cun Bawipa nih sal ṭhalo na neih ciam hin chuh na si lai. Laimi hi America kan phak tikah hin khiar khiar thor khiar i ram le miphun ca zong thawh duh lo zeidang ca zong thawh duh lo in um khawh si. Ta fiannak hnga ding ca mu bia khi a piat in ka chim hi tu zan he a tawi caan um bia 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 fiang bak khiar timi cu Laimi nih kan chim duh sai lo mi cu ko nan khei chim ko ning la. A ne thongkhat kha mu thongkhat kha a ka pek i kha thongkhat kha Bawipa a salpa a hong kir ve tikah cun thongkhat lawng return kha a ngah lo ti a chim duhmi si. Bawipa nih nunnak an hlanh i America an phakter i thluachuah an pek i kha thongkhat ning te khan vancung na kai tikah na tong ngam lai ma? Ngai ti si ahcun vawlei ah hin kan hong chuah tikah hin accomplish kan lim dingmi um cu. Bawipa nih vawlei ah a kan chuahter sawh lo. A tlawm tam ka ti lo, a zei ka ti lo khi minung tampi nih tampi nan thawh ko lai, a ti kho lo tlawm te kan thawh ko lai. Asinain a sining sawsawh tiang cun kirpi cu Bawipa a hna tla lo. A fiang ko lai tiah ka ruah, nanmah le nan i thlek ning cio te tu khan an pekmi hna cia cangmi cungah khan nan vun ceih dingmi kha si. Kan kan nau le building pawl nih an in leng ko hna la. Asinain rak ruat te. Siavan nih thawngṭha chimmi kha rak ruat te. Thongkhat kha thongkhat lawng kirpi cu Bawipa a hna tla lai lo kha. A hna tla lo. Keimah zong khua ka ruahmi cu C.S. Lewis nih cauk a ṭialmi ka ka thinlung a ka suk tuk cu. A thih lai ah zarh khat cam hnih a thih lai ah a hnu bik i aa cinat bikmi bia pakhat um cu. Zei ti cu Bawipa nih a ka hlanhmi ka thil ti khawhnak le ka caan vialte hi a ṭha bik in ka tuah le zeihmanh hi vawlei ah hin ka lim ta lomi um lo ee a ti cu. Ani cu Pathian zum loin Oxford University professor si. Pathian zum lo a hnu Pathian zummi si cu. A thi lai ah hin i ngaichih ding zeihmanh a nei lo. Khua ka ruat tawn ee ECBC hi san kan tleh lo zongah kan nun chung te ah biakinn te hna kan hei zalh ve. Bawipa hi aa lawm tuk ko lai ka ti. Nangmah zong ruat ve hmanh. An pekmi kha na unau caah maw, na innchungkhar caah maw, a ngai ti na dawt taktak lo ahcun na nupi hmanh hi railin na treat lo cu. Ṭha tein ruat ve hmanh u. Dawtnak taktak kan neih lo ahcun kan kan fale cung hmanh ah hin ningcang tein kan pehtlai kho hna lo cu. Tuzan ah hin fiang tein caan kan neih lo caah tawinak lawng te si a dang lei ka sar man man ti lo e. Bawipa nih fiannak in pe hna seh. A sining sawsawh i kir hi cu a ngah lo. Bawipa nih tikir na ka chuah tikir fa na ka chuahter Thantlang zunghmun sang na ka chuahter le US ah ka phakter le leiphit lakin US ah a vun ka chiah hnu ah khan zeidah ka lim timi cu keimah le Pathian kai pehtlaih te dingmi ka si. A rak ṭhan te ni ahcun Daniel pa zeithlan na rak tuah? Thongkhat maw na rak kirpi ve? Si lo maw? Thong hnih thla na rak kirpi. Thongkhat kan pek le thongkhat tel na vun chap kho ve lo maw? Ziah kan hlanhmi caan vialte te. Ziah a fa ngan fakmi vialte ikun cungah it le ai hrammi hna le haw ei zong ei kho ti lomi vialte hna lakah nang cu damnak kan pek ka fa. Ziah hme Daniel pa nih biakinn lo ah kan pe la ti kan ziah nai thawh lo eh an ti men la. A ngai ti ṭha tein ruat ve hmanh u. Pathian nih hin a kan hlanhmi caan le kan thil ti khawhnak te hi khoika kin thlen na chia? A ning tein maw na khirh ve lai? Tuzan i kan thawngṭha cu a ning in cun kir awk ṭha lai lo. A ning kir awk ṭha lai lo. Bawipa, Bawipa nih amah sunparnak ca a hman khawh lomi a um lo. Hosea chungah ngan pariat chungah hei ka van ṭialmi hna pawl he ka chim manh ti lo le Israel nih thlitu a duh le thlitu a zun ko te. Thli lawng te kan tuh ahcun zeihmanh kan zun la lo. Pathian nih hin fanu fapa ca zong ah kan tuh ve hrim a hau. Gym kan sakmi zong hi kan tuah ve hrim bak khi ding si. A hlei kan tuahmi bak si lo. Ka fanu le ka fapa le ka tu le hna nih a nungmi Pathian aw an theihnak ding ca cu ka tuah ve ding ka rian bak si. Nangmah zong na rian bak a si ko ti ka ruah ko. Bawipa ai lawmh ta ahcun zeidang cu a tling ko lai cu te. Si lo maw? Cucaah cun dawtmi le nau hna, tuzan ah an pek ning cun kirter hlah. Na tuah khawhmi um ko la. Na tuah khawhmi te kha hi Khrihfabu caan tuah kho. Building hna an rat tik zong ah hin kan neih lo zong ah poi lo. Sihmanhsehlaw kan tuah khawhmi cu kan tuah ding si ko. Amah sunparnak caah Pathian nih hin kan nun hi a kan hlanh ciomi si le a rat te tikah cun zeihmanh tuahmi nei lo kan cun Bawipa ka tong ngam lai lo. Nangmah zong na tong ngam ve lai lo. Bawipa nih nan nun ah hi tute ni kan cawlcanghnak hi Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh rian ṭuan ko seh law Korin kuat khat a ngan sei nga a hme 58 ah Bawipa rian nan ṭuannak khan lunglawm tein ṭuan ko law zeicahtiah nan ṭuanmi cu a lak a si lai lo ee. Hallelujah. Nan ṭuanmi cu a lak a si lai lo ee. Bawipa ca ti rai khat kan pekmi zong a lak si lai lo ee. Bawipa ca kan khu kan bil thla kan cammi te zong a lak si lai lo. A ngai ding kan pek khawh ca si lo kan pek khawh lo zong thla kan camnak aw Bawipa an Bawipa ṭuanvo lak ko la. Ngai te cun tuzan ah hin dawt bil nau hna kan ṭuanmi a lak pakhat hmanh a um lo. Ka tuahmi zong hi a pakhat hmanh a lak um lo. Nangmah na tuahmi zong a lakmi pakhat hmanh a um lo. Amah sunparnak ca lawng te a si ko. Bawipa nih a ṭhami um cun thluachuahnak kan pek piak ko seh.